nyuma yuko mu nama y'igihugu y'umushyikirano yabaye tariki 6 mu kwezi turimo kwa kabiri aribwo Bruce Melody yashimiye nyakubahwa Perezida Paul Kagame wubatse izina ku isi yose bituma umunyarwanda wese ahageze hose aterwa ishema no guturuka mu gihugu ayobora. Umunyamuziki w'umunyakenya Bien-womuri wamamaye cyane mu itsinda rya Sauti yishimiye cyane ko yahuye na Perezida Paul Kagame bahuriye mu mikino ya NBA All Star Game mu 2026 yaraye ibaye mu ijoro ryakeye, ndetse nyuma yuko uyu nguyu Bien-womuri ahuye na Perezida Paul Kagame yamushimiye ko yarafunguriye imiryango abatari bake nawe arimo. Ngira ngo mwese murabizi ko rero mu ijoro ryakeye aribwo Perezida Paul Kagame yari yitabiriye uyu mukino wabereye muri Intuit Dome aho abakinnyi b'Abanyamerika aribo begukanye igikombe cya NBA All Star 2026 nyuma yo gutsinda team wode yari igizwe n'abakinnyi bakomeye bakomoka mu bihugu bitandukanye ku isi bakina muri NBA. Ngira ngo abenshi murabizi abantu basanzwe bakurikira umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame ku mbankora nyambaga mwayibonye ko yahuye n'abayobozi bakuru ba NBA barimo komiseri wayo Adam Silver, barimo komiseri wungirije Mark n'abandi bagiye batandukanye. Mu bandi bantu bazwi cyane rero bahuye na Perezida Paul Kagame harimo umuhanzi w'umunyakenya Bien-womuri. Uyu nguyu rero nyuma yuko bahuye yagaragaje ko yishimiye guhura na Perezida Paul Kagame, by'umwihariko amushimira ku ruhare rwe yagize mu gufungurira amarembo y'imikoranire ihuza Afurika n'isi mu bijyanye na siporo ndetse n'ishoramari. Ubutumwa rero uyu muhanzi w'umunyakenya Bien-womuri yatangaje bwagaragazaga ko yishimiye guhura na Perezida Paul Kagame bwagiraga buti: buri gihe n'ibyishimo guhura namwe nyakubahwa Perezida, mwarakoze kwa mwaradufunguriye imiryango twese, Imana igibaho imigisha. Ibi ngibi rero bije nyuma yuko Bruce Melody yaherutse gutangaza ubutumwa bugira buti: ndabashimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame, mwarakoze kumenyekana. Ngenda nagize amahirwe yo gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa 𝐔𝐏𝐃𝐀𝐓𝐄𝐒 njya muri Amerika kuyimenyekanisha. Buri kiganiro nanjyagamo barambazaga bati uvahe, nkababwira ntu Rwanda, bamwe ugasanga batabyumva vuba ariko navuga izina ryanyu bikihuta. Twabaririyeho umunyenga, turabakunda cyane kandi mukomeze mudushyigikire. Ngaye nguko